de cloche. C'est de la séculaire musique. Musique dont la vie un peu se communique à l'agonie, à la tristesse des murs gris, qui se sentent moins seuls, un moment, moins aigris. Car c'est du bruit joyeux qui sur eux persévère, aux vieux murs, rajeunis par ce chant cristallin, quand les cloches, au long d'un escalier de verre, viennent en guirlander des airs nouveaux leur déclin. Les vieux murs, pignons déchus, pierres condamnées, qui reprennent un peu de joie en entendant les cloches s'animer dans leur rose accident, elles qui sont les sœurs de leurs jeunes années, elles qui sont les sœurs de joviale humeur, et qui, pour égayer leur abandon qui meurt, aux taciturnes murs qui n'ont plus qu'elles seules, ont inventé des jeux mièvres dans l'air muet. Alors c'est tout à coup un galant menuet, danse de l'autre siècle ou de frêles aïeuls, rapprennent à danser sur un air sémillant. Une fête de bronze au fond du ciel atone, avec d'autres, encore plus vieilles, béquillant, à travers le silence et le froid de l'automne, qui viennent de tous les clochers du ciel natal. Tandis que les vieux murs renaissent à leur danse, dans des robes sans plis au frou-frou de métal, s'achevant par l'air vide en presse de révérence.